A continuación verán un análisis del libro El ruido de las cosas al caer de Juan Gabriel Vázquez, con base en el texto La conciencia histórica como respuesta a la estética de la narconovela en Colombia, de Paola Fernández Luna, en las voces de Victoria Cruz, Nicolás Guillermo y Julie Londoño. Pasivo Manizapa 775 en 5 izquierda en viento 120 grados con 10 nudos, autorizado aterrizar. ¿A dónde vamos? Gira a la derecha. Vamos a Cali. Aquí la cagamos, ¿no? Sí, A la derecha ahora mismo. A la derecha ahora mismo. mierda. Arriba, chico, arriba. Ok. Arriba, arriba, arriba. Hay un grito entrecortado, o algo que se parece a un grito, un ruido que no es humano o más que humano. El ruido de las vidas que se extinguen, pero también el ruido de los materiales que se rompen. Es el ruido de las cosas al caer. Y estas fueron las últimas palabras que escuchó Ricardo Laverde minutos antes de que lo mataran en esta esquina a tiros. Ese día estaba acompañado por el joven profesor Antonio Llamara, quien fue herido gravemente por una bala. Este suceso le marcaría su vida para siempre y es en el cual se desenvuelve la historia El ruido de las cosas al caer de Juan Gabriel Vázquez. Juan Gabriel Vázquez Velandia es un escritor colombiano, considerado uno de los novelistas latinoamericanos más importantes de su generación. Vázquez también se ha destacado como periodista y traductor. Hasta la fecha, ha publicado 7 novelas, 2 volúmenes de cuentos y 2 libros de ensayos. Su novela más conocida es El ruido de las cosas al caer, por la que recibió, entre otras distinciones, el Premio Alfaguara de Novela y el Premio Literario Internacional Impact de Dublín. El ruido de las cosas al caer es la historia de una amistad frustrada. También es la historia de un amor en tiempos poco propicios. Igualmente, es la radiografía de una generación atrapada en el miedo y también una investigación llena de suspenso que involucra el pasado de un hombre y de todo un país. El título de esta historia se puede percibir en varias ocasiones dentro del texto como el ruido de las cosas del avión cayendo, el ruido de los cuerpos de Ricardo Laverde y Antonio Llamara al caer al suelo cuando les disparan, el ruido de los gritos, el de los taconeos sobre los suelos de madera, el ruido que hacen los cuerpos que huyen al momento en que la avioneta de maniobras se estrella contra el público. Es así como la novela El ruido de las cosas al caer presenta en sus personajes sentimientos y emociones vividas por los sucesos trágicos que vivieron, debido al ruido de un país cayéndose y desmoronándose por el narcotráfico. Un país que sigue hundido en esa oscuridad o en un pasado que es muy difícil salir de ahí. Ricardo no cree en el futuro, dijo don Julio. Claro que sí creo, dijo el hijo. Pero en mi futuro no hay que pedirle plata prestada. Según Paola Fernández, la estética de la narconovela ha narcotizado el gusto de los lectores, presentándoles a ellos un estereotipo de estos personajes, los cuales son como los sicarios, los narcos, la violencia del país, entre otras, que solo muestran lo superficial. Por ejemplo, podríamos hablar de los gustos, de los lujos, del contenido fácil y de los bienes que se pueden adquirir por medio del narcotráfico. Adquirir de manera fácil en un país de Colombia con alto índice de pobreza es una salida favorable para aquellas personas que sufren de estas necesidades de pobreza o de extrema pobreza, viéndolo así como una meta, como un gusto, convirtiendo así el narco como una cultura positiva. Esta cultura del narco se presenta en Colombia como algo que debe llegar a ser, algo que es positivo y algo que puede ser fácil de adquirir. Algo tan fácil de adquirir como lo pensaba Ricardo Laverde. Dame tu amor, corazón, enchapado en oro y en billetes de amor. Hazme volar, pero en avión. Quiero ser la reina de Miami a New York. Te volveré una muñequita, tendrás escuelas, camioneta y hasta piscina. Yo quiero lo mismo que cualquier otra que se precie un poquito.
Como se evidenció en el video de las muñecas de la mafia, presentan un contenido en el cual se venden ideologías y pensamientos que van permeados de muchas cosas, como tratando de modificar la cultura que trae en Colombia. Algunas de estas cosas son como los lujos, las formas de vestir, las formas de hablar, las formas de comportarse, que son adoptados por muchas personas. Esto las ven como algo propicio para comportarse de una manera mejor y estar acorde a lo que es la situación actual. Lo ven como un llegar a ser, como un querer convertirse en esas personas, haciendo así que el país se convierta en una cultura acrítica del contenido que le están vendiendo los sistemas televisivos o programas que se presentan a diario. La costumbre a la cultura narco desde la vulnerabilidad y el miedo colectivo también es impulsada por el boom mediático de noticieros televisivos, radiales o periodísticos, donde se recrean los atentados terroristas como magnicidios, los carros bomba, las explosiones, los asesinatos. Todos hechos importantes que marcan la existencia de las generaciones desde los años 70 hasta comienzos de los 90. Las noticias más importantes que anunciaban los hechos más terroríficos eran el magnicidio al ministro de Justicia, Rodrigo Lara Bonilla, porque fue el primero que le declaró la guerra pública al capo de Medellín; el sicariato al director del Espectador, Guillermo Cano, y el asesinato al candidato presidencial, Carlos Galán. El 30 de abril de 1984 es asesinado el ministro de Justicia, Rodrigo Lara Bonilla. El hecho despertó como nunca antes la ira del gobierno colombiano. El segundo día de las novenas de 1986, hace 32 años, dos sicarios le descargaron 5 balas a 2 cuadras del diario a don Guillermo. Hoy se cumplen 3 décadas del asesinato del líder del nuevo liberalismo, Luis Carlos Galán Sarmiento, en una época permeada por el terror de los grupos narcotraficantes en Colombia. Nosotros recogimos los testimonios de algunos de los periodistas que registraron el magnicidio de 1989 y Juan Andrés Beltrán visitó la plaza central de Soacha donde se cometió este atentado. Desde allí nos envió este informe. Hoy, hace 30 años, miles de personas recibían al precandidato presidencial del nuevo liberalismo, Luis Carlos Galán Sarmiento, en la plaza principal de Soacha. Cada paso hacia la tarima era interrumpido por una multitud emocionada. Algunos lograron darle el último apretón de manos a Galán, pero apenas subió a la tarima, se escucharon varias ráfagas de disparos. Galán se desplomó con varias heridas de bala en su abdomen, que minutos más tarde le causaron la muerte. Fue una tragedia nacional. Contrario a ello, y sin olvidar estos sucesos que han marcado la vida de una generación entera, Juan Gabriel Vázquez propone una estética de la conciencia histórica como una apuesta a la lectura crítica, alejada de las características exageradas de la narcoestética y como una respuesta a dicha narconovela.
Aquella está enmarcada dentro de la cotidianidad e intimidad de sus personajes, de sus vivencias, de sus sentimientos, sus emociones y sus recuerdos del pasado, sobre los cuales se realiza una crítica desde el presente a partir de la perspectiva del personaje Antonio Llamara. Así, este hace un viaje al pasado y desde el presente con una mirada crítica y una conciencia de los hechos para afrontarlos y también para sufrir por ellos al recordar e indagar sobre la vida de Ricardo Laverde. Durante las semanas que siguieron, el recuerdo de Ricardo Laverde pasó de ser un asunto casual y una de esas malas pasadas que nos juega la memoria, a convertirse en un fantasma fiel y dedicado, presente siempre, su figura de pie junto a mi cama en las horas de sueño, mirándome desde lejos en las de la vigilia. Nadie sabe por qué es necesario recordar nada, qué beneficio nos trae o qué posibles castigos, ni de qué manera puede cambiar lo vivido cuando lo recordamos. Antonio Llamara siente inmediatamente una fascinación por el objeto mismo de la caja negra, por este invento, por esta especie de memoria artificial de los aviones que hemos creado los seres humanos y que permite que analicemos los errores que han llevado a un accidente para que ese accidente no se vuelva a producir. Bien, la fascinación que él siente por la caja negra se debe a que a él le gustaría, como me gustaría a mí también, que los seres humanos tuviéramos una caja negra, que pudiéramos acceder a nuestra memoria para entender el proceso de nuestros errores hasta la caída, hasta el fracaso, hasta el error máximo, y no tenemos eso. Los seres humanos no tenemos ese consuelo de contar con nuestra propia caja negra. Y a mí se me ha ocurrido en estos días, hablando de la novela, que tal vez la literatura sea eso, la literatura y en particular la novela sea nuestra caja negra, sea el lugar donde los seres humanos recuperamos de alguna manera y podemos analizar el proceso que lleva a nuestros errores colectivos o que lleva a nuestros errores individuales reflejados en los errores del personaje. Bueno, la novela es la historia de Antonio Llamara, que es un joven profesor de Derecho, que en 1995 conoce a un hombre llamado Ricardo Laverde, que es evidentemente un hombre misterioso, esa es la primera impresión que le da, es evidentemente alguien que tiene un secreto, que no es quien dice ser, y esa curiosidad incipiente que siente Antonio se convierte después ya en una especie de obsesión cuando Ricardo Laverde es asesinado en su presencia. Y el resto de la novela es la investigación que hace Antonio Llamara en la vida de Ricardo Laverde, tratando de averiguar quién era este hombre, tratando de averiguar por qué terminó como terminó. La condición humana es puesta en el foco de la novela según Paola Fernández. De esta manera, el escritor se centra en la vida de sus personajes, en esas intimidades que marcaron toda su existencia, en ese pasado que marcó de manera cruel sus vidas. Por esto es que se realiza un viaje a los años 1938 para descubrir el pasado de Ricardo Laverde. ¿Cuáles fueron las ambiciones que lo llevaron a ser quién fue y por qué tomó esas decisiones? ¿Cuál fue su visión de mundo? Todo comienza con su bisabuelo, un piloto veterano de guerra al que admiraba y quería superar. Luego, su padre, sin generar muchos ingresos para el hogar como vendedor de seguros de vida, produce un deseo de realización de vida más digna en Ricardo, pues, pese a que eran una familia de renombre, no tenían mucho con qué sostenerse. De ahí surgen los anhelos de Ricardo por ser mejor y por tener poder adquisitivo. Yo voy a salir de esta vida mediocre, Elena Fritz. Yo no tengo miedo. Yo voy a recuperar el apellido Laverde para la aviación. Yo voy a ser mejor que el capitán Abadía y mi familia se va a sentir orgullosa de mí. Yo voy a salir de esta vida mediocre. Me voy a ir de esta casa donde uno sufre cada vez que otra familia nos invita a comer
porque nos va a tocar invitarlos después. Yo voy a dejar de contar centavos como hace mi mamá todas las mañanas. Yo no voy a tener que ponerle una cama a un gringo para que mi familia tenga con qué comer. Perdone si la ofendo, no es para ofenderla. ¿Qué quiere? Elena Fritz. Yo soy un nieto de héroe. Yo estoy para otras cosas. Grandes cosas. Así es, lo digo y lo sostengo, le pese a quien le pese. Así, Ricardo Laverde, uno de los personajes centrales de la historia, liga su vida con el mundo del narcotráfico y esto lo lleva a la perdición. Esta perdición representa la historia de Colombia, representa a un país que sigue enfrascado en las consecuencias políticas, culturales y económicas que dejó el narcotráfico. Soy el raspachín de los cocaleros y vivo mi vida, vivo bueno, no tengo tristeza ni me desespero y llevo a mi lado la mujer que quiero. Voy de finca en finca, toreando avisperos, de esos que se encuentran en los cocaleros, raspando y raspando, me gano el dinero, hay que tener cuidado, vivo entre dos fuegos, voy a ahorrar. Es importante recordar que una red de consumo y producción de marihuana fue traída por los cuerpos de paz. Personas que vinieron a Colombia para poder ayudar. Sin embargo, muchos de ellos vinieron con la idea de producir y distribuir el consumo de marihuana, haciendo así reflexiones y tratando de inculcarles a los campesinos para poder producirla y tener la posibilidad de exportarla. Es así como ha funcionado la colonización. Personas que vienen de otros lados a extraer algún producto, a beneficiarse de los recursos, a beneficiarse de las personas que pretenden o creen que están siendo ayudadas por estos cuerpos de paz. Asimismo sucede en la novela, como personajes como el Enay Fritz, que sí está haciendo sus aportes a los campesinos, ayudándolos, trabajándolos, pero por otro lado hay personajes como Mike Barbieri, que trata de inculcarle a los campesinos cómo producir la marihuana para así tener beneficios sobre ellos y sobre eso mismo. Mike Barbieri le decía, era mucho más que un socio, era un verdadero pionero. Les había enseñado cosas a los campesinos, junto con otros voluntarios versados en agricultura. Les había enseñado técnicas, dónde sembrar mejor para que las montañas protejan las matas, qué fertilizante usar, cómo separar los machos de las hembras. Años en que surgió el narcotráfico en Colombia. Los primeros años de las primeras avionetas que salieron con las primeras cargas de marihuana y todo eso. Y hay unos episodios de la novela que ya me han causado más de un problema, que tienen relación con un personaje, Elaine Fritz, que es una norteamericana que llega a Colombia como parte de los cuerpos de paz de Estados Unidos. Y en la novela se cuenta cómo algunos de esos miembros de los cuerpos de paz tienen una relación más que indirecta con esos primeros años de la producción de marihuana en particular. Resulta que hay una verdad, un secreto a voces en Colombia. Hay una cosa que la gente sabe que sucedió, pero nadie tiene las pruebas y nadie habla de eso con libertad y no está escrito en ningún libro, en parte porque nadie tiene las pruebas. Pero se sabe, forma parte de nuestra conciencia, digamos, que sucedió. Y es que dentro de los cuerpos de paz, que eran estos grupos de voluntarios que venían de Estados Unidos a ayudar, a echar una mano en el tercer mundo, a ayudar a los campesinos, a la gente más desfavorecida, y que lo hacían con muy buenas intenciones, desde luego, en ese grupo había muchos chicos salidos de la contracultura hippie, que probablemente se habían metido a esto por no ir a Vietnam, que se oponían a la guerra de Vietnam, que eran parte de esta juventud que conocemos muy bien por películas y por su música. Y algunos de estos chicos, pocos, pero los había, llegaron a Colombia después de haber trabajado en México, después de haber trabajado en Jamaica, donde aprendieron a cultivar marihuana. Y entonces cuando llegaron a Colombia, y la planta se daba también en Colombia, enseñaron a los campesinos colombianos a cultivar mejor la marihuana, o a cultivar una mejor marihuana,
sin duda convencidos de que estaban haciéndoles a los campesinos colombianos un gran favor, porque era una buena fuente de ingresos, porque se estaba vendiendo bien este producto, que era ilegal y todo eso, pero pues finalmente era un simple contrabando, no era la industria de corrupción y de violencia en que se convirtió después el narcotráfico. Entonces a mí siempre me pareció muy irónico que estos chicos bien intencionados, que venían como parte de un grupo tan bien intencionado y tan institucional, digamos, como los cuerpos de paz, hayan sido testigos y, digamos, participantes en los primeros años del negocio. Y me pareció que una de las cosas que podía hacer mi novela era contar esto, era hacer que esto entrara en nuestra conciencia y no que se quedara como esa especie de cosa etérea, ¿no? De secreto indocumentado, porque finalmente una de las libertades de los novelistas es que no estamos obligados a producir documentación para probar lo que contamos, ¿no? Y Eso podemos lo veo por en la eso ficción. La cotidianidad es un elemento que se pone a la vista. No son los sucesos terroristas los que sobreviven, son las personas con sus experiencias, sus marcas de vida. ¿Dónde estaba usted cuando mataron a Lara Bonilla? La gente de mi generación hace estas cosas. Nos preguntamos cómo eran nuestras vidas al momento de aquellos sucesos, casi todos ocurridos durante los años 80, que las definieron o las desviaron, sin que pudiéramos siquiera darnos cuenta de lo que nos estaba sucediendo. ¿Y cuando Galán? Eso fue por la noche, era un viernes de mitad de año. Estaba con una amiga. Ah, muy bonito, dijo Maya con una sonrisa ladeada. Usted pasándola bien mientras el país se desmorona. ¿Estaba en Bogotá? Las dos parejas generacionales tienen similitudes y representan a toda una nación. Elena y Ricardo, Antonio y Aura. Ellos tienen hijos y quieren dejarles un futuro próspero. La primera pareja desde conseguir el dinero fácil, sin reproches ni conciencia. La segunda a partir de la preocupación y posterior cuidado extremo de la misma, pues existen muchos peligros en la ciudad que le pueden afectar directa o indirectamente. Sin embargo, estas parejas no se daban cuenta el grado en el que se afectó que por estos motivos no hayan podido compartir y disfrutar del cuidado que merecían. Son personas que crecieron prematuramente, no construyeron una felicidad infantil debido a que debían asumir un rol de adultos desde sus primeros años. Fue por esos días que mató al armadillo. Maya no recordaba que la ausencia de su padre la hubiera trastornado demasiado. No recordaba ningún mal sentimiento, ni agresividad ninguna, ni ningún deseo de venganza, pero un día, tendría 8 años, algo así, agarró el armadillo y se lo llevó al patio de ropas. Un año para hacer memoria. La historia reciente de Colombia ha estado tristemente marcada por la violencia procedente de diferentes grupos ilegales que en la batalla por defender sus intereses han dejado un doloroso rastro de sangre en el país. En medio de esa historia resalta el año de 1989 como uno de los más sangrientos. Fue un año marcado por masacres, asesinatos y carros bomba que paramilitares y narcotraficantes utilizaron en su propósito de acallar a sus contradictores y mantenerse impunes en la oscuridad. Estos son algunos de los hechos más importantes ocurridos hace 25 años y que hoy nos recuerdan a las decenas de víctimas inocentes que cayeron en medio de la guerra de los ilegales contra el Estado. 18 de enero, en el corregimiento de La Rochela, municipio de Simacota, Santander, 12 funcionarios judiciales que investigaban la masacre de 19 comerciantes perpetrada por las autodefensas en el Magdalena Medio en 1986 fueron asesinados por paramilitares, presuntamente en alianza con narcotraficantes y algunos miembros del ejército. Por estos hechos, el Estado colombiano aceptó su responsabilidad ante la Comisión Interamericana de Derechos Humanos y pidió perdón a los familiares de las víctimas. A su vez, la novela simboliza el duelo y el recuerdo como subversivos porque se enfrentan a la historia dada. Se reconoce el pasado, a sí mismo y al otro. La memoria no es contada por los vencedores, sino por los vencidos, los que enfrentaron la humillación, los miedos y las heridas al incomodar su conciencia, la historia misma. Esto ocurre en el relato a través de los personajes de Antonio Llamara, que representa la memoria, y Maya Fritz, que representa la melancolía.
Me senté junto a Maya en el sofá y le pasé una mano por la espalda. La abracé y la traje hacia mí, y los dos nos hundimos con nuestro peso en el sofá, como una vieja pareja de insomnes. Eso fuimos, dos esposos de muchos años que ya han perdido el sueño y se encuentran como fantasmas en las madrugadas para compartir el insomnio. Ellos simbolizan el recuerdo de una generación trastornada por el pasado del narcoterrorismo. Por eso se identifican, por eso investigan, por eso sienten tristeza que comparten para sanar los dos. Por eso se regocijan, por eso sienten esa química desde el principio que hacía que no se quisieran separar. Por eso los dos cuando van al zoológico sienten culpa y goce, porque recuerdan cuando eran niños y cuando hicieron lo mismo, por caminos separados, pero que de igual forma los marcaron de la misma manera y los siguen marcando ahora en el presente. Solidaridad impredecible y sobre todo injustificada que de repente nos unió. Los dos habíamos venido a este lugar por la misma época. Este lugar había sido para los dos el símbolo de las mismas cosas. Es un gran cliché, es un gran lugar común decir que la historia la escriben los vencedores, pero es un gran cliché porque es cierto, ¿no? Son esas palabras que escribimos con mayúscula, el gobierno, el Estado o la iglesia, los poderes, ¿verdad? Son los que acaban imponiendo su versión de nuestro pasado. Y yo creo que en ese sentido es muy posible que los novelistas y las novelas sean los que levantan la mano y dicen, no, las cosas no pasaron así, ¿no? O, lo que es igual de interesante, las cosas hubieran podido pasar de otra manera, ¿no? Para mí las grandes novelas sobre el pasado no son las novelas que reproducen de manera narrativa la versión oficial, sino son las novelas que se meten entre los resquicios de la historia oficial para tratar de contar la otra historia, la historia desconocida, o para tratar de dar una versión alternativa de lo que es nuestro pasado, y así enriquecer nuestra noción de lo que somos, inevitablemente. Antonio Llamara es quien reconstruye la conciencia histórica de la que habla Juan Gabriel Vázquez. Esta consiste en brindar un tipo de sanación a su memoria y a sus recuerdos. Esta sanación se realiza yendo al pasado como lo hizo este personaje, reconociéndolo, apropiándose de él, y a partir de estos recuerdos no solo se reconstruye la vida de este personaje Antonio Llamara, sino la vida de una sociedad llena de miedo, miedo por vivir en los tiempos crueles del narcotráfico. Al descubrir lo que realmente había sucedido, al ser consciente de ello, decide regresar con su familia. No se queda a escuchar la grabación de la caja negra junto a Maya. «Tengo que irme», le dije entonces. «¿Seguro?» «Seguro». Aquí Juan Gabriel Vázquez hace una metaficción, puesto que toma la vida de un personaje, su memoria y sus recuerdos individuales, y a partir de estos construye una memoria colectiva.
pues se puede evidenciar que los sucesos traumáticos que Yamara recuerda de su vida son sucesos vividos por muchas más personas que también fueron víctimas de la historia violenta del país. Estas heridas quedan registradas en el relato de la historia para que no sean olvidadas y representan la memoria y las heridas en colectivo de toda una generación que tiene derecho a ser escuchada y no simplemente olvidada. No debemos olvidar para continuar honrando a las víctimas de la violencia histórica. En este sentido, puede decirse que la memoria se encuentra amenazada políticamente por aquellos regímenes totalitarios que han ejercido una verdadera censura de la memoria. De que su novela va del miedo, trata Sí, del miedo, ¿por qué? sí. Bueno, a mí hay algo que me interesa mucho, que me preocupa mucho como ciudadano, además de como escritor, y es que de todos estos hechos que nos marcaron, las bombas, los asesinatos políticos, hay una constancia externa, por decirlo así. Es decir, esos hechos están en los periódicos. Si uno los va a buscar a la hemeroteca, ahí están en los noticieros, están en los videos, en los archivos. Pero las emociones que esos hechos provocaron no están en ninguna parte. No hay una constancia de la forma en que estos hechos nos afectaron íntimamente, nos afectaron como personas que se relacionan con otras personas. Y a mí me interesaba contar eso, me interesaba contar el efecto emocional que tuvo en toda esta gente que convivió con esos hechos, con ese terrorismo. Y claro, una de las facetas de esto es el miedo que yo recuerdo como uno de los rasgos de mi vida en Colombia durante mi adolescencia, el miedo y la costumbre del miedo, ¿no? El acostumbrarse a una vida amenazada, el acostumbrarse a una vida que uno sabe vulnerable. En la novela, cuando Aura le dice a Yamara que olvide el pasado, es porque desconoce todo lo que ha vivido él. En cambio, Yamara, por lo tanto, sí conoce, ha sentido, ha vivido todo ese pasado de Colombia, las guerras, los conflictos, los hechos atroces que ha traído el narcoterrorismo. En cambio, Aura y su hija Leticia están sanas, están muy inocentes de esa historia, no lo han vivido, solo han escuchado de ella, han permanecido alejadas de esto. Por eso el personaje Yamara las quiere tener aparte de todo, evitarles un dolor innecesario, evitarles que atraviesen guerras y conflictos que ha vivido él. Tú no sabes nada, quise decirle. Tú creciste en otra parte. No hay terreno común entre los dos. Eso quise decirle también. No hay forma de que me entiendas. Nadie te lo puede explicar. Yo no te lo puedo explicar. Por otra parte, Maya representa la melancolía de todo un país según Paola Fernández. Ella, quien no pudo reconciliarse con su madre por haberle mentido y creado un imaginario falso durante toda su vida de su padre, no es capaz de reconciliarse con ella cuando estaba viva. Tampoco es capaz de reencontrarse con su padre y por eso siempre huía hacia su trabajo. Esta culpa siempre la lleva encima y en toda la novela siente esta melancolía. Por eso no puede vivir en paz, por eso no puede crear lazos con otras personas. Por eso ella siempre está solitaria en su casa. A la furia contenida siguió la furia abierta, los gritos por el teléfono, los insultos, y a la furia abierta siguió el odio y las palabras del odio. Yo no quiero ver a nadie. El personaje de Maya encarna la deuda del pasado, la metáfora de la melancolía colombiana, pues representa a las personas que no han superado el dolor y las heridas que les dejaron estos acontecimientos violentos y que viven en un estado permanente de recordar una y otra vez con melancolía. Asimismo, Maya no puede interpretar ni superar el dolor de su culpabilidad, y esto se refleja cuando sigue reproduciendo la grabación de la caja negra. Se autorreprocha, pues su sanación es superficial. ¿Y sabe qué, Antonio? Eso mismo pienso yo, ya que importa. El susurro del equipo de sonido se detuvo entonces. ¿Volvemos a oírla?, dijo Maya. Su dedo oprimió un botón.
los pilotos muertos comenzaron de nuevo a conversar en la noche remota, en medio del cielo nocturno. Es un esfuerzo de 259 páginas por responder a esa pregunta, por explorar hasta qué punto estas emociones, digamos, públicas, ¿no? La sensación de amenaza, la sensación de vulnerabilidad que uno vive en momentos como esos, como los de esa Bogotá, transforma nuestra capacidad para relacionarnos con la gente, transforma nuestra manera de amar, nuestra manera de ser hijos y de ser padres y de ser amigos. Vamos dibujando el camino. No puedes comprar mi vida. No se vende. Trabajo bruto, pero con orgullo. Aquí se comparte, lo mío es tuyo. Este pueblo no se ahoga con marullo. Y si se derrumba, yo lo reconstruyo. Tampoco pestañeo cuando te miro, para que te recuerdes de mi apellido. La operación Cóndor invadiendo mi nido. Perdono pero nunca olvido, oye.